Osnabruck, Mawrth y cynta, 1973. Ddydd Gwyl Dewi yn yr Ewrop newydd, ac I gofio amdano fo 800 o Gymru alltyd, y Gartrawd Frenhinol Gymreig sydd yma yn ôl y Llywodraeth I amddiffyn Ewrop rhag Rwsia. Ond bod y posibilrwydd o ymosodiad o'r fath yn lleihau'n feunyddiol diolch i'r nefoedd, dydy hynny ddim yn atal y fyddin rhag sicrhau y bydd na ryw gongol o gau Almaenaidd, a fydd yn fythol Saesnig, ac o leia am 1 diwrnod yn Gymreig. A dyma'r diwrnod. Curwch y drwm a pharatawch am eich chafbwynt y flwyddyn y ddefod henafol o Bwyta Cennin. Mae'r bechgyn newydd babanod y Gartrawd yn gorfod sefyll o flaen y criw I gyd, a chnoi, a chnoi, a chnoi, nes bod y dagrau'n pawlio a'r stumog yn gwingo. Un peth di gwisgo Cennin yn eich cap, peth arall ydi trio bwyta un. Mi ddwn I di arfer meddwl am y seremoni yma fel dipyn o ddwlu di niwed, traddodiad gwerth I barhau. Ond ar ôl gweld y boen ddirdynol yng ngwynebau'r bechgyn a'r salwch gwirioneddol, dwi ddim mor siŵr. Mae yna elfennau barbaraidd yn y peth, a phan fo anrhydedd dyn yn dibynnu ar ei allu I lyncu math arbennig o nionyn, mae hi'n fyd go ryfedd. Ond wrth gwrs mae hi'n fyd rhyfedd. Dyna pam mae yna fyddin, dyna pam mae angen un. Amser cinio Ddydd Gwyl Dewi, daeth y newydd fod y bechgyn yn gorfod ar alwad I fynd unrhyw awr i'r tristwch dan ni'n I alw'n ogledd Iwerddon. O fewn munudau felly, cafodd y gwersyll I draws newid. O rialtwch y gwledda I ddifrifoldeb rhyfel. Roedd pob man yn ddistaw. A'r swyddogion tu ôl I ddyrsau caeedig yn egluro'r cynlluniau i'r dynion. Sut I adnabod y gelyn, beth i'w wneud, pryd, sut, ymhled a'n ba amgylchiadau. A neb yn gofyn pam. A mae milwyr ydyn nhw. A mae I fyddhau i'w gwaith nhw. Ie, lle unig ydy gwersyll milwrol, pam nhw'n rhoi'r gorau I chwarae swldiwrs ac yn mynd ati baratoi am ymladd go iawn. Does neb ar ôl ond fi a taffi'r afr. Mi oedd taffi'n 9 ddydd Sadwrn. Mi eis I ddymuno pen blwydd hapus iddo fo.